بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Таханлерчу вай гуламехь, вежарий, вай деша долош ду чӀогӀа мехала жайна, пайде жайна. ХӀара дешар пайде долуш, хӀара даржадар, хӀокху тӀехь долуш долу хьехарш вай йижаршка дӀакхачадар чӀогӀа мехала а долуш. ХӀара жайна вай умматан юкъера уггаре цхьа коьрта тидо ян езаш йолу агӀонаш юй, терго ян езаш йолу агӀонаш юй, царех цхьа агӀо чулоцуш яздина жайна ду. Иза вай бусулба йижарий а, вай бусулба наной а, тӀаккха зударий а чулоцуш, царна коьрта долу динах хаа дезарг дуьйцуш а, цара лардан дезарг дуьйцуш а, церан сийлалла царна йовзуьйтуш а жайна ду. ХӀокху жайнана цӀе тиллина хӀара жайна яздинчо «МавӀизатун-нисаи» аьлла. Зударшна хьехам аьлла. Зударшна бина болу хьехам аьлла ю хӀокху жайнин цӀе. ХӀара жайна яздинарг вайн массарна хууш ма-хиллара, хӀокху заман чохь чӀогӀа дукха шен цхьа беркате белхаш болуш, шен цхьа пайде жайнаш долуш волу Ӏелам стаг ву. Цуьнан цӀе Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин ал-Бадр ю. Ӏабдурраззакъ Ӏабдул-Мухьсин ал-Бадрс яздина «МавӀизатун-ниса», зударшна хьехам аьлла долу хӀара мехала жайна. Цуьнан хьехамаш хуьлу пайде, цуьнан жайнаш хуьлу беркате. Ша хӀара жайна, доккха жайна дац хӀара, доца жайна ду хӀара. Цхьа 50, 60 агӀо бен яц кхунна. Делахь а, хӀокху жайне ладоьгӀна, хӀокху жайнин чулацам буй, цунах пайда эцна болчу зударшна а, йижаршна а кхунах доккха гӀуллакх хир ду царна, боккха пайда а хир бу, доккха беркат хир ду царна. ХӀинца вай дӀадеша долор ду хӀара жайна. Мукъаддиматун, дешхьалхе. Муьлхха а жайна деша долочу хенахь, оцу жайнан дешхьалхе хуьлу, вуьшта аьлча предисловие олу цунах оьрсаша. ХӀара жайна иштта дӀадоладо хӀара яздинчо: «الحمد لله». Берриг хастам АллахӀан бу-кх. «الذي من علينا بالقرآن». Вайх къинхетам бина волу Къуръанца. Вуьшта аьлча, вайна нийса некъ гойтуш Къуръан даийтина, вайх къинхетам бина волчу АллахӀан бу хастам. Оцу АллахӀан бу хастам, «وهدانا للإيمان», вай иймане нисдина волу. Цо ца нисдинехьара, вай нисдалур дацара иймане. Оцу АллахӀан бу хастам, «وشرح صدورنا للإسلام», вай дегнаш ислам динан схьадиллина волу. Мегар дуй? «الحمد لله», АллахӀан бу хастам. «الذي من علينا بالقرآن», Къуръанца вайх къинхетам бина волу. «وهدانا للإيمان», вай иймане нисдина волу. «وشرح صدورنا للإسلام», вай дегнаш ислам динан схьадиллина волу. «وجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم خير الأنام». Адамашха уггаре диканиг ша хилла волу Мухьаммадан умматах вай дина волчу. ЯӀни АллахӀан бу хастам, «وجعلنا من أمة محمد», вай Мухьаммадан умматах дина волу. «خير الأنام», адамашха уггаре диканиг ша хилла волу. «وأشهد أن لا إله إلا الله», ас тоьшалла до, АллахӀ воцург кхин Дела ца хилар. «وحده لا شريك له», ша цхьаъ верг ву иза, шеца цхьа а накъост воцуш. «الملك العلام», паччахь ву иза, дерриге хӀума хууш волу, дерриге хӀума довзуш волу паччахь ву иза. «وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», ас юха а тоьшалла до, Мухьаммад цуьнан лай, цуьнан элча хиларца. «وصفيه وخليله», ас юха а тоьшалла до, Мухьаммад цуьнан лай, цуьнан элча, цо хаьржинарг, цуьнан доттагӀа хиларца. «خير الأنام», адамашха уггаре диканиг ша волу. «صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه الكرام». АллахӀера салават а, салам а хуьлийла цунна, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан берриге сийлахьчу асхьабашна а. «أما بعد», цул тӀаьхьа. АллахӀан ша хастам бина, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша салават диллина ваьллачул тӀаьхьа, шайха хӀокху жайнах лаьцна долу шен къамел дӀадоладо. «فهذه رسالة حوت جملة من النصائح والتوجيهات». ХӀокху жимачу жайни чохь цхьацца хьехарш ду, цхьацца нийса болу кхетамаш бу, цхьацца пайде йолу самонаш ю, «تخص المرأة المسلمة», бусулба зудчух йоьзна. ТӀаьхьакхиъна шу? ХӀокху жайни чохь дерш насаихьаш ду боху цо. Насаихь бохург хӀун ду? Хьехарш ду хӀокху жайни чохь дерш. Хьехамаш бу хӀокху жайни чохь дерш. Тавжихат бохург хӀун ду? Коьрта долчу хӀуманна тӀехь самонаш яр ду хӀокху жайни чохь. Ца хиъча ца долуш долу хӀума дац, иза билгалдар ду хӀокху жайни чохь. Хьанна? «تخص المرأة المسلمة», бусулба зудчунна. «وأصل كثير منها خطب ألقيتها في أوقات متفاوتة». ХӀокху жайни чохь долу Дукхах долу хьехарш дуй, уьш ас тайп-тайпанарчу хенашкахь нахана дешна долу хутбанаш чуьра ду. ХӀокху жайни чохь дукха дерг дуй, иза ша тайп-тайпана хенашкахь нахана хутбанаш дечу хенахь дийцинарг ду. أشار بعض الأفاضل أن تطبع مجتمعة. Цхьацца вай бакъахьара болчу вежарша хьехар динера суна, само йинера суна, билгалдинера соьга, и тайп-тайпана доьшуш долу хутбанаш дуй, царна чохь оцу бусулба йижаршна дина долу хьехарш дацара, уьш цхьаьна а тоьхна, зорбане даьхча дика хир дара аьлла. رجاء أن ينفع الله بها. АллахӀа и нахана пайде даккхаре дог догӀуш, хьехар дира цара. وقد كان من هدي نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم. Иштта сийлахь волу вай пайхамар вуй, цо лелийна некъ бу, цуьнан суннат ду-кх تخصيص النساء بالوعظ والتذكير. Къаьсттина зударий буй, царна шайна хьехам бар, зударшна шайна само яр. Кхо хӀун боху? Оцу жайни чохь дукха дерш, ша цхьацца меттигашкахь, тайп-тайпана йолу хенашкахь дешна долу хутбанаш ду боху цо. Цхьацца болу, цхьана лерамечу, тӀаккха диканиг лууш болу вежарий буй, цара само йинера шена боху. Оцу дерриге хутбанаш чуьра зударий буй, царех хьакхалуш, зударшна хьехар деш, зударшна кхетам луш, зударшна диканиг олуш дийцина долу къамелаш дац, уьш цхьанхьа чу, жайни чу схьа а гулдина, иза жайна зорбане даьхча дика хир дара. ТӀаккха и пайде дер дара аьлла. ТӀаккха вай пайхамар лелийнарг вай хьалаьцчи, Ӏалайхиссалату вассалам, вай пайхамар лелийна некъ ма буй, къаьсттина зударшна шена хьехарш деш хан хилла-кх цо. Царна шайна цхьаьна а тухий, хьехам беш хилла цо, царна цхьаьна а тухий, хьанал-хьарам довзуьйтуш хилла цо, царна уьш цхьаьна а тухий, диканиг дагадоуьйтуш хилла, уьш ларбала безаш долу хӀума царна довзуьйтуш хилла. كما في البخاري, масала, эр ду-кх вай имам Бухари жайна дуй, сахьихь цо, оцу жайни чохь хьадис ду-кх, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Ибн Ӏаббаса дийцина. ХӀокху хьадисехь билгалдеш ду шуна, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина зударий буй, царна шайна хьехам беш хилла хилар а, царна къаьсттина шайна хьанал-хьарам довзуьйтуш само еш хилла хилар билгалдеш. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ثم خطب. АллахӀан элчано цкъа ара а ваьлла, маьждигехь ламаз дайтина нахе, цул тӀаьхьа хутба дийшира. Ша хутба деш ваьллачул тӀаьхьа хӀун дира цо? ثم أتى النساء فوعظهن وذكرهن وأمرهن بالصدقة. ТӀаккха зударий буй, къаьсттина царна тӀе а вахана, шайна оцу зударшна хьехам бира цо, зударшна хаа дезарг, довза дезарг довза а довзийтира цо, хаа а хаийтира цо, сагӀанаш ло аьлла цаьрга омра дира цо. СагӀанаш ло аьлла, цаьрга омра дира цо. قال الحافظ ابن حجر, аль-Хьафиз Ибн Хьаджар вуй, аль-Ӏаскъалани, цо боху: وفي هذا الحديث من الفوائد. ХӀокху хьадисан чохь, яъни Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду-кх цо бохуш дерг, имам Бухари сахьихь жайни чохь. Оцу хьадисехь дуккха пайданаш ду. Яъни бусулба наха схьаэца дезаш дуккха пайданаш ду оцу хьадисехь. Царех цхьаъ ду шуна استحباب وعظ النساء. Зударий буй, царна хьехам бан безаш хилар. Зударшна хьехам бан безаш хилар. وتعليمهن أحكام الإسلام. Зударшна ислам динера хьукманаш дац, уьш довзийта дезаш хилар. Хьанал-хьарам зударшна довзийта дезаш хилар. وتذكيرهن بما يجب عليهن. Иштта оцу хьадисо гойту шуна зударшна дагадаийта дезаш хилар, карладаккха дезаш хилар, цара лело дезаш долу хӀума, цара лардан дезаш долу хӀума. وقد سميت هذه الوصايا والنصائح. ХӀокху весеташха, хӀокху гулдина долчу хьехаршна, хӀокху гулдина долчу весеташна ас цӀе тиллина шуна موعظة النساء, зударшна хьехам аьлла. ХӀинца массо а зударшна хаа дезаш долу хьехарш, зударшна дан дезаш долу весеташ, тӀаккха зударшна билгал дан дезаш, цара лело дезаш долу хӀума, и дерригенна ша гул а дина цӀе тиллина шуна موعظة النساء, зударшна хьехам аьлла. والله المرجو وحده, цхьана АллахӀе доьху ас, أن يوفق نساء المسلمين, бусулба нехан зударшна тавфикъ далар, وبناتهم, бусулба нехан йоӀаршна тавфикъ далар, لكل خير وصلاح, массо а дикачу хӀуманна. ТӀаккха массо а бакъахьа долчу хӀуманна, وعز, массо а сийлахь долчу хӀуманна, ورفعة, массо а шайн хьал лакхадоккхур долчу хӀуманна. Яъни, цхьана АллахӀе доьху вай боху, бусулба нехан зударий бац, царна, бусулба нехан йоӀаршна аьтто бар, гӀо дар массо а дика хӀуманна дан. ТӀаккха массо а сийлахь дерг дан. Массо а церан хьал толур долуш долу хӀума дан, иштта церан сий хӀокху дуьнен чохь, эхартахь лакхадоккхур долуш долу хӀума дац, и дан царна гӀо дар доьху АллахӀе. АллахӀе доьху вай, وأن يجنبهن مضلات الفتن. Бусулба зударий, бусулба нехан йоӀарий ларбар. Уьш тилар чу буьгуш долчу фитнашах. ما ظهر منها وما بطن. Гуш долчу фитнашха, иштта къайлаха долчу фитнашха. وإنه سميع مجيب. Баккъала а и АллахӀ хезаш верг ву, доӀанна жоп луш верг ву иза. وما توفيقي إلا بالله. Суна тавфикъ далар цхьана АллахӀех ду. Вуьшта аьлча, хӀокху деш долчу хьехар тӀехь, хӀокху билгалдохуш долчу насихьаташ тӀехь, хӀокху беш болчу хьехам тӀехь суна гӀо дар, суна тавфикъ далар, со нийса долчунна тӀе нисвар АллахӀехь ду. عليه توكلت, аса сайн болх оцу АллахӀана тӀе биллина, وإليه أنيب, со оцу АллахӀе тевжина ву, вирзина ву. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Я гӀора дац, я ницкъ бац, сийлахь лекха волчу АллахӀехь бен. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. АллахӀера салават-салам хуьлийла вай пайхамар Мухьаммадна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цунна тӀаьхьабаьзначарна а, цуьнан асхьабашна а. ХӀокху тӀехь кху жайнан дешан хьалхе чекхйолу, тӀаьхьадогӀучу дарсехь жайнан юьхьар дӀайолор ю вай. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.